Una welcome back. Yes, we enter another important matter wey be say dey affect everybody. Yes, if you sef no go try, if you no dey here now, dey put yourself together. Na breastfeeding matter. Yes, in fact, the whole idea na to protect breastfeeding, because e be like say many things now don dey work against breastfeeding. If no be working hours or countries and their laws wey no dey allow women enough time to take care breastfeed pikin wey dem born. Na either companies wey dey produce formula for children, wey dey try to dey discourage breastfeeding. So to protect breastfeeding, na im we wan discuss this morning. Now, Doctor Dotun Ajelabi, na im go join us now. She don already dey online for us to discuss the matter. Edewo dey here too. Yes, so. No be just because say him be man, Edewo get breast. Even though he no go fit to even breastfeed person, but him sef suck breast come this life. Now. Yes, him wife too go give him children breast as well. Doctor Dotun, we greet you this morning. Good morning o. Good morning o. Doctor Dotun, abeg, I go just ask this question, eh? Why e be say all of a sudden so many things don dey against this culture of breastfeeding? Before I hear this recent report, whether na from, I dey try remember the organization, whether na UHO or na UNICEF, That's na UNICEF. wey bin dey shout say, you know, companies wey dey manufacture, wetin dem dey call am? The formula. Baby food, formula. Say, people say dem don dey do campaign now, wey be say in such a way dey discourage women from to breastfeed. If no be that one, breastfeeding mothers dey suffer. You dey suffer workplace when they manage give women 2.5 months to 3 months to take care of their pikin before dem resume work. Meanwhile, una say exclusive na 6 months. Or you get culture wey dey shame women, wey be say when dem dey for busy place, dem dey bring out their breast to take give their pikin food. Wetin you feel say dey happen to this particular, you know, we dey call am natural Na issue. to women? The reason why the breastfeeding, e don become hard these days, na be say women dey work pass the way dem dey work before. Okay. So before, women no really dey work. Most of the culture for this Nigeria be say, ah, women go stay house to make man dey work, dey bring money come. But now, because women don become more educated, more enlightened, and because, of course, we need joint effort to, you know, build the family these days. Na im dey cause am say women now sef dey say, "Ah, abeg, I no get time for this kind thing. If I do this thing, people no go understand when I dey for work," and all those kind of things wey dey come with exclusive breastfeeding. Another reason be say most of the time, even though we don dey educated, we don know these things, we dey get some kind influences. Like, for instance now, make my mama come help me do omugo for house when I don born. My mama go tell me say, "Ah, breast no go reach this baby o. Ah, this baby don dey cry too much o. Make we give am something so that e go fast. Make we give am formula so that e no go cry again." Because from what we all know, a lot of times, you go see say pikin wey take formula, e go sleep more than pikin wey take breast. So all those kind things dey allow all these our mothers dey say, "Ah, abeg, the breast no reach am, the breast no do," and all those kind of problems. Na im dey affect women wey dey breastfeed. Sorry, ma, but we all know now say Before you enter, may I just take you back to wetin you talk? Abeg, no, make we dey very practical. But those our mothers, dem dey lie, you don talk am now. Say babies wey be say dem dey give the formula, and also say dem dey give the breast milk. The breast milk, the formula, pikin dem, dem dey full. Dem dey full ground. You know say na based on wetin person no dey pikin mind. Na based on wetin person see. Nobody wan make him pikin lean. Make it lean, make it dey full. So make you, as a doctor, make we clear that talk right now. Talk about this advantage of this breastfeeding matter. Formula no good. Formula no necessary for person wey dey breast, wey milk dey comot well well. I see. Formula get im own place. For instance, mama wey born premature, the breast no don dey come, the milk never dey comot. Yeah. You no go leave the baby make e no chop anything. Yes. Okay. Or mama wey be say e born the pikin, the mama come sick. Wetin you go give the pikin? Na formula. But breast milk, nothing better pass breast milk, because even from my little experience, most of the children wey dey fat, wey dey fine well well, wey you dey see, you say, "Ah, this baby, e do well." The mother dey feed with only breast milk. And there's nothing like whether the baby no go belleful, abi maybe na formula dey make child belleful. If we dey do am the way wey we suppose do am, the pikin go sleep well, the pikin go belleful. But most of the time, there are some problems wey people dey get with breastfeeding. Number one, nobody go wan sit down for 30, 45 minutes dey breastfeed pikin because e go say, "Ah, I never wash this thing, I never cook this thing, I never do like this." So they wan get up, go do something. And if you breastfeed pikin with only beginning part of the breast, wey we dey call the foremilk, that one e no reach up to the one wey dey for back. So if you no sit down well with that pikin, make am chop well well, make e suck well well, the pikin go dey wake up. So na all these things dey make people have all this belief say maybe formula better pass. But like you said earlier, like the thing wey you don talk, any pikin wey dey breastfeed dey get a lot of benefits. For instance, all this yamayama disease wey dey catch baby, most of the time, for the pikin wey breastfeed well well, e no dey get all those kind disease. Okay, Doctor Dotun, you dey hear? I wan ask this question. Looking at the fact say you talk say some mothers dey wey no dey produce enough milk to take help the pikin and all that one. Shey e get way wey the mothers go use dey check whether, okay, oh, my milk dey alright, oh, or my milk no dey alright? E get ways wey una dey fit dey support these women to find out, to tell them say, okay, oh, na formula you go use give this pikin, oh, or na your breast milk dey okay for this pikin for the next 6 months. Una dey share that information with the mothers when they dey born this pikin dem? So yes, when the mothers come for antenatal, for instance, the major information and the major thing wey we dey tell them be say breast is best. Because we no want make they think say maybe the breast milk, they go get option to not give breast milk. But when the mother don born, for the practice wey we dey do, at least for the hospital where I dey, when the mother born finish, when you go see the mother, say, "Ah, how are you?" We dey press the breast by ourselves. Make we see, ah, the milk come out, abi milk no come out. We go tell the mother make e carry the pikin put for breast. We go watch whether the pikin dey collect am, dey suck am. So all these things na im dey give us idea. We don know say, okay, if we press the breast, nothing come out. We know say, ah, that means even if the pikin suck am, nothing go dey come out. Nothing dey come out. But even though all these things happen and we see say, ah, okay, maybe the milk never come out well well, there are some things wey we dey advise mothers make dem do. So at the point of antenatal, postnatal, the transition, the time wey they go go from before they born to after they born, na all these things we dey encourage them to do. And we must really give kudos to our nurses. Na dem dey do this kind work pass, because na dem go sit down with the mother, they go explain say, ah, okay, oh, do it like this. Na like this you go carry the pikin. Make sure say na the water wey you dey drink, na im e plenty. Make sure say you dey rest well, because person wey no rest, e fit no make milk as e suppose to make am. Doctor Dotun, make I go back to the theme of this whole thing, and that is protecting breastfeeding. When we dey try connect back to you, I talk say this whole issue about protecting breastfeeding, e no dey hypocritical, especially in a country like Nigeria, because you no fit dey one side for the health side, dey tell me say pikin deserve, you know, 6 months exclusive breastfeeding. Meanwhile, you get labor laws wey no dey help to achieve this matter. E get companies wey be say some women still dey beg to even get their 3 months maternity leave. You know say e get countries wey be say dey outside the world wey be say they still observe the same thing. Wey be say dem dey give their own women 1 year maternity leave to go. So if in a country like Nigeria, una dey talk say women must come back to work either 2.5 months or 3 months after dem put to bed, how dem wan take achieve this breastfeeding matter? So how we go fit tackle this issue? I mean, if not, na lip service na our two just dey do so. So first of all, I would say that a place like Lagos State government, for instance, they dey try. Even though we don't mind more, but dem dey try. In what sense? So for any person wey dey for civil service for Lagos State, if you don use pass a particular number of months wey dem know say, okay, you stand where you stay here reach. If you born, at least for the first two children, dem go allow 6 months of maternity leave. Na the thing wey Lagos State dey do. But that one, na only Lagos State I know say dey do that kind thing. Okay. Now, other places, I go encourage say if they can make all these things easier, they can extend. If they can make the maternity leave longer than what they normally give, it's usually not good. Like, for instance, a woman just has a baby, person wey just born, you come tell the person say, ah, na only 6 weeks you get o. Of course, that one go just know from time wey you born say, abeg, I no fit kill myself. Even though there are ways wey person go fit, you know, comot the breast put for inside bottle, yeah, or comot the breast put for inside plastic, keep for fridge for person wey go take care of the pikin. But no be everybody get that kind power. Dey press breast, dey put am for somewhere. So me, I go encourage say make all these other places where people dey work, make dem try to adjust these laws to be better and to encourage the mothers more, make dem dey breastfeed their pikin for up to 6 months exclusive. Okay. All right. Thank you very much, Doctor. At least you don come break am down. You don let us know say this breastfeeding matter, make mothers no go think say na the formula na im be the way out. You don talk am, every mother suppose breastfeed im pikin. You know, e pass just the milk, bonding dey, and some other things wey dey help dey protect the pikin. And make other states also try emulate Lagos State. Yes, o. On top of wetin dem don talk, 6 months. If not, you no fit give me 3 months. Come begin tell me say women, you must do exclusive breastfeeding. Charity begins at home. Now na hypocrisy. Yes, o. So e sweet me say yes. For Lagos, civil servants dem get that whole 6 months allowance. Private sector, make una look into this matter. E no good. All of una dey contribute to attack the breastfeeding culture.